Hermano Delfino, kamisaki, arumt'asiñäni, bienvenido may kutimpi, hermano. Walikiwa, kullaka Carla. Yasta maytampiw kutt'anawirakta. Walik kutt'antax, hermano. Jichhakanxa wali kulirataw kutt'anawayxta, kullaka Carla, ¿no? Kamachis, kunas sitiwaytan, hermano. Ukhamawa, kullaka Carla, jichhürunak uñjasa. Wali llakiskañawa aka Estado Plurinacional tuqun jichhüru uñjasiwi, kullaka Carla, entonces ukatawa sata, a ver, mayampi visitanawiñän kullaka Carlarus, qhana tuqunuqawayxsiñänis kullaka Carlarus. Walik, walik, hermano, purt'anta. Ukhamawa, kullaka Carla, walik. Walik, hermano, jichhüruwa Chukiyawu manqha markan unxtasiway, masüru arxat'askarakiyätansa, hermano Delfino, qhanañcht'asin. Mä juk'itaxa akaxa Central Obrera Boliviana uksankirinakaxa, yaqha amtampjamakiw sarapxi, inas tumt'añ munapchi Asamblea Legislativa uksa tuqiru sasin, pero jichhüruxa ña ukhamaru mäkipaway samachapxaraki, pero policianakax janiw mantayapkaspatixay sasin saskayätan. Janiw jichhüruxa kuna palla pallanakas uñjataxan Plaza Murillo tuqin, hermano Delfino. Ukawa wali kulirkaña, kullaka Carla, kunamatixa wasaypux qhanañcht'awaytu nayaxa. Sasina jupanakaxa tantacht'asipxiwa jach'a utana. Presidente Juan Carlos Guarachi, ukhamaraki el supuesto pacto de unidad, después el comandante departamental de la Policía Nacional. Qhanawa qharüru wasüru qhanañcht'atäna, pero jichhüru jumanakax uñjawayaptawa como medios de comunicadores también. Jichhüru janiwa utjawaykanti, jani sapayskinan, ni mä policías utjkiti, kullaka Carla, jumanakaxa uñjawayapxarakpachatawa por redes sociales, medios de comunicación uka tuqunxa, khitinakatixa marchkapxi por canasta familiar, iraqtpan sas uka jilatanakarusa nuwjawayapxiwa, kullaka Carla. Ukawa wali llakiskaña, ukat jupanakasti utaparjamawa Plaza Murillo manqharux mantawayapxi, janiwa mä policíasa utjkanti resguardiri Plaza Murillo, ni jach'a uta, ni la Casa Grande de la Asamblea Legislativa. Ukatawa wasüru nanakaxa amuyt'asina, wasürusa purt'anirakta, qhanañcht'iri sasina, ukhamaw pasayna sasina. Jichha jupanakaxa sawayapxiwa, jichhay p'ump suyt'añäni, vamos a tomar la Asamblea Legislativa. Jumanakasa ist'awayapxaraktawa conferencia de prensa aka señor Guarachi lurawiki ukanxa siwa, khitharpayañawa, suplentenakampi, jan suplentenakäkanxa, vamos a cerrar la Asamblea Legislativa sasaw sina. Entonces, ukawa wali llakiskaña aka actual gobierno jilata Luchoxa, janiw jilata sañjamäxisa, ¿verdad? Kunamati ninkritanakax antes ist'awayapxiwa jilatanakaxa, ¿verdad? Pueblor munasirichi sasaw irpkatat presidenter sasina. Aka jilata Evos ukhamaraki irpkatawiya, pero wali jach'a pantjasiwiwa jichhürunakana utji, entonces ukatawa jichhürusa wali kulirata nanakaxa uñch'ukipta medios de comunicaciones, ukhamatsa khithapxaraktwa nanakanxa utjapxitiwa en Consejo Nacional de Ayllus y Markas Suyus, utjapxarakitiwa comunicadores en redes sociales, ukanaksa khithapxaraktwa kunataki, amuyt'añataki verdaderamente sartiti población, jan ukaxa aka servidores públicos ukanakach jichhürunak marchawayapxi sasina, kullaka Carla. Khitinakas marchawayapxatanax. Ukawa uñjaña, kullaka Carla, jumanaka uñjawayapachatawa, banneranakan utjiwa, kullaka Carla, banner, ¿no? Dice, cooperativa, ¿no? Cooperativa, digamos, un ejemplo. Wakullani, dice. Qawqhakis, kullaka Carla, pusi persona. Phisqa, ukhakiwa, kullaka Carla, ¿no? Jichha organizaciones sociales, Federación Única de Trabajadores Campesinos uka tuqun, igual urakikpi, kullaka Carla, ¿no? Pero kunsa jupanakaxa sarantawayapxi mayormente, infiltrawayapxiwa servidores públicos, khitinakatixa irnaqkapxi dentro de la Asamblea Legislativa, utjiwa walja, como mensajeros, khitinakatixa akhama pichirinakats trabajkap ukanak, pero casi a nivel ministerio, janiw jichhüru irnaqaw utjkit, kullaka Carla. Nayanxa charmijawa saraqata, utjitänwa mä tantachäwi Asamblea Legislativa uka tuqunxa, nanakaxa lurasiptwa interpelación por tema tierra territorio, ukatawa na charmix jalaqawayta luwata. Pero q'ala jist'antatawa Asamblea Legislativa, ministerionakas, janiwa irnaqinirakax uka dentro de ministerios, direcciones, viceministerios ukanakan utjit, kullaka Carla. Entonces, jichhürunakaxa, jupanakkamakipï marchawayapxi jichhüru, ¿no? Pero mayormente llakiskañawa, kullaka Carla. Jiwasanakaxa aka institución Verde Olivo, Policía Nacional Departamental, jupanakarupï jiwasaxa confiastan. nos brinda seguridad, sistan, ¿no? Ukampiwa sistan jiwasanakaxa, jupanakax arxatistuwa sasin. Pero jichhürunakax uñjawaytanwa, kullaka Carla, Verde Olivo, la institución Verde Olivo, kullaka Carla, Policía Nacional, es prestado al actual gobierno. Es otra organización más social, kullaka Carla. Un poder político más lo quieren optar, kullaka Carla. Ukawa wali llaki, jichhürunakax, kullaka Carla, janiwa utjistuti más seguridad nacional, jiwasanakaru arxatiri como instituciones Verde Olivos. Ukatawa wali llakita, kullaka Carla, jichhürunakasa, wali kulirata jilatanakasa, arst'anawayapxarakiw medios de comunicación uka tuqunakanxa, aka gobiernox ukampi apnaqixa sasina, kullaka Carla. A ver, mä juk'it amuyt'añansa uksa tuqit, jilanaka kullakanaka, kunapachatixa akaxa marchas ukanakax utji, maymaya organizaciones sindicales, organizaciones sociales, mayacht'atapki, gremiales, ukapachanakax marchapxix ukkhaxa Plaza Murillopun muytapxix, janicha, ukatxa Plaza Murillo uka pusi esquinpacha pallapallanakax jist'antapxix, jan mantañapatak manqharu, jall ukhamat. Sapa kut ukhamat, mayüru Ponchos Rojos jupanakaxa, aka Federación Departamental de Tupac Katari uksankirinakas marchawayapxi, jall ukhamampi. Ukat uksa tuqinsa ukhamarakikiwa ñamakisa muyuntawapxarakiki, janiwa kuna akax mantayawayapkit manqha tuqiru. Ukampirus jichhüru uñjt'awaytanwa informaciones, sañäni, medios de comunicación taypinakatsa, janiw ukhamäxitixa. Ukat ninkhar saskayätanxa jichhüruxa, khitinakas marchawayapki jichhüruxa Central Obrera uksa tuqinkirinakaxa, Pedro en su casa, sistan, jay ukhamat mantantawayapxampi, taqinis uksa tuqir. Janiw ukakïkiti, pero nayax wal lup'iwaytwa, wal nuwarasiwayapxi, kullakitanaka wal ñik'utat katurasiwayapxi, wikharasiwayapxi, akaxa ch'akumpi, nuwampi nuwjasiwayapxi. Kamachapxis, yaqhipanakax, janiw jaljtayañaw sapkis, ni mä policía, ni un policía estaba. Uñch'ukipxakiw khitinakatix uksa tuqinx nuwasipkixa, jupanakax aliqak, janiw sipkiti, ay jaljtayañan chakapaninir kunas, usuchjasipxaniw sasakis. Ukanakaw jani askïkiti, wali llakisiñjamaw, wal musparawaytan, pero ukampirusa, kunapachan qharaktan, saraktan, ¿no? Ukatakiw yaqhipachaxa, policía uksankirinakasa, ukankapxañanakap, jan uka ch'axwtaptäwinakax utjañapatak, nuwasiwinakax utjañapatak, janicha. Jichhüruxa aka asamblea, akax sañäni parlamentarios, jupanak irnaqapki uka punkunakanwa uka jan walt'äwinakax makipawayir. Jilpachax kullakanakawa nuwthaptasiwayapxi, jall ukham tuqiw makipaway jilanak kullakanak. Kamachkarakiñän, yaqhipachax amthapt'kasinxa, aka organizaciones sindicales, sociales taypitxa, amt'arakiñän, kunapachas amnaqawaykäna, wal amt'atapiniw historia taypins qillqant'ata, Jaime Solares. Jaime Solares era realmente un dirigente contestataria al gobierno, ukhamänwa. Jupanakaxa aka 1 de mayo, ukurus marchantapxänax, janiw marchapkäntix. Aliqakix, jan ukasti gobierno contrapiniw jupanakax hasta wal qhuruchasipxänampi, hastapiniw nanakax akürunakan t'aqhisiwinak uñjatapta. A ver, kamsaych munix nayraqat hermano Delfino, qhanañcht'añan markachirinak yatiñ munapxañap, yatipxañanakapataki, yaqhipanakinas yanin yatipkaraktan sampi, khitinaks mayachthapi aka Central Obrera Boliviana uksankirinakax. A ver, aka Central Obrera Bolivianakax mayachthapiwa, ¿no? Como cooperativas mineras, empresarios, profesores, ¿no? Magistrado, magisterio. Magisterios, asina, ¿no? Salud tuq, enfermerías, doctores, ukanaka, ukatxa mayachtaparakiwa las organizaciones sociales, Federación Única de Trabajadores Campesinos, y también están afiliados las hermanas Bartolinas. Ukankaraki. También están afiliados la Central Obrera Departamental, Regional, los hermanos juntas de vecinos, ukanakawa wali mayachtapix aka. Taqiniru ukhamax mayachtapix. Taqiniru fabriles ukhamanakarampi. Fabriles, ¿no? Jilatas aka construcción tuqun trabajkap ukanakas, ¿no? Entonces, ukay mayachtapix aka Central Obrera Boliviana. Qhan ukaxaru pasaskixampi. Pero ukampirus nayrjapachanakax hermano Ino. amt'akipiniñäniw Jaime Solares ukapachan kamsapxanas, nosotros sufrimos la violencia en el trabajo, nosotros somos explotados. Jall ukanakaw mayt'apxana, janiw gobierno central uksankirinakax sum payllapkituti, sueldos alcanzkiti, wal jupanakax qhuruchasipxänampi, sueldox irxatatapan, akaxa jilxatawinakax utjchixaya, aljt'asiwinakas utjchixaya, fabriles, como fabriles necesitamos fuentes laborales, janiw irnaqawinakas utjit, utjañapaw irnaqawinakaxa, jall ukana arsuwinakapax janicha, hermano Delfino. Ukanwa nayrjaxa, jilatas dirigentes de la Central Obrera Boliviana, ukapachaxa mayormente en el Constitución República del Estado Boliviano, ukapachaxa janipi uñt'atäkantixa ayllus y markas suyus. Mayormente Central Obrera Bolivianapi apnaqanx tamachtapinx taqpacha uka organizaciones sociales, sindicales, así. Entonces, uka tuqunxa kullaka Carla, jichhürunakaxa janipi ukäxitixa. Janiwa arxatawayxapxiti ni los hermanos comerciantes, ni trabajadores, ni los mismos hermanas de la salud, ukanakax marchasipkiw, profesoranakas marchasipkaraki, comerciantenakas marchasipki, ukhamaraki marchasipki transportistas, diésel tuqit, gasolinata, jichhas kullakas comerciantenakaxa dolaranakat marchasipki. Empresarionakas ukhamarakiw marchasipki kullaka Carla, ¿no? Entonces, jichhürux aka jilata Juan Carlos Guarachi janipi ukhamäxitix mä líder como Central Obrera Boliviana apnaqañapatakix kullaka Carla. Jichhüruxa jupaxa mayormente arxatawayipï aka actual gobierno uka tuqur. Primero usted arxatarakïnwa Evo Morales sänwa, ¿no? Ukatxa Jeanine Áñez arxatawirakiwa. Jichhaxa arxatawirakiwa a Lucho Arce. Pero kunas llakiskañ kullaka Carla. Jichhüruxa Lucho presidentexa t'aqhawixipï payar. Khitinakatixa jupar arxatkixa, jupaxa jach'a ut sist'arawayipï Plaza Murillo. Mantawayapxi. Jichha khitinakatixa pienskapxixa mayj kullaka Carla, ukaruxa janipï jist'arkispunks kullaka Carla. Ukatawa jichhüruxa wali demanda utjixa, aka comerciantes, organizaciones sociales, jani proyectonakas utjiti, porque ya no hay una verdadera Central Obrera Boliviana que represente a los trabajadores asalariados, kullaka Carla. Ukaw llakisiñjam, jichhapachanakax janiw empleo, fuentes laborales ukanakax utjiti, ukampirus jupanakax uksa tuqit sarxatapxarakiya nicha, pero akürunakanxa comerciantes jupanakas wal arst'asipxi, yänakaw q'alapin irxattawayaniw, aljt'asiñjamäxisa, alt'asirix sarantapta, wali preciopax irxattät, jichhax nanakax tiendajanakar, puestos de ferias tuqinakar p'urt'axtax irxatt'ayxapxapï mä juk'itampis, janiw alax utjiti sasin llakt'asipxi. No hay venta, janiw khitis karump alañ munxapxiti, jall ukaw llakisiñjam jilanak kullakanaka. Uka tuqinakatwa inas wakischispan amuykipt'apxañanakapa, khitinakas hermanos, hermanas dirigentes de la Central Obrera Boliviana uksankirinakaxa, velar a todos, no tener intereses personales jistanwa, khitinakas uksa tuqin t'aqhisipxi, hermanos, hermanas, akaxa, khitinakatixa traileres jistanwa, diésel tuqinakat thaqhapki, jupanakar arxatapxaspa, autotransportes, ukhamaraki, akax sañäni comerciantes, ukatxa fabriles, trabajadores, sapürunjam irnaqt'apxi, empresas privadas, a ver, kunjamankaskisa, hay una estabilidad de trabajo, janiw utjkit jilanak kullakanaka. Jichhapachanakanx ñamakis wali ch'amaxiw mä empresan tuqint irnaqawi thaqhañaxa. Mä empresanti mä sumpach jan irnaqataxa, afuera sasakiw jisxaptam. Janiw irnaqasmat, jantisa sarxam sasin. Jall ukhamat excusanak thaqhapxa ananukuñatakixampi. Janiw sumpacha, kunas uka empresa jan sumpacha sayt'añ putxixa, janiw sumpach qullqix estabilidad económica ukax, ukapachpa empresan utjitix. Jall ukatjamaw mä empresas juk'ata, juk'ata akaxa irnaqirinakapxa ananukurak. Ukaw jan askïkit jilanak kullakanaka. Irnaqir thaqhañatakisa, wali juk'achanikrakiw thaqhapxaraki, sueldo, jani salario mínimokis, salario mínimo thaqhañatakis, janiw ukakamaru qullqix alcanzxarakitix, mayni fabril irnaqirirux trabajayañatakix jilanak kullakanaka. A ver, mä tienda tuqin irnaqirtak thaqhamcha, tienda tuqin aljt'atku productonak, jichhapachanakax wali irxattawixix, qawqs payllxata alquiler, qawqs payllxata irnaqiriruxa, janiw akch'asaskïkit, ukanakaw amuykipt'añ wakisi, ukat mayni analista jupax saskänxa. A ver, ¿tendrá este solución aka economía taypitxa makipasktan Bolivia markasan ukxa, jutiri gobierno central mantantirix askichaspati uka jan walt'awxa? Sin. Jilatax kamsawayarakis jis askichaspaw siw. Pero siempre y cuando que tengan buenos administradores Bolivia markasan. Pero jichhakam akham makipaskayan ukaxa intereses personales ukanakaw utjanixa, janikipuniw ukham nayraqatar sartäwinakax utjani sasin. Jilata Delfino, janicha. Ukhamawa kullaka Carla, ukatawa quizás hay veces jichhürunxa mä confianza churayapxi jilata Arcero. Nayrjaxa, Evo Morales apnaqän ukapachaxa jupaxa Ministerio de Economía apnaqchïnxa, ¿no ve, kullaka Carla? Entonces, ukata mä confianza churawyapxi, pero jani, jupaxa jichhüruxa jani respondewixit base poblacional, kullaka Carla. Hay veces conferencia de prensa ist'apxarakpachätawa, el Lucho es hijo de la democracia, sasaw si, kullaka Carla. Wali aruñjamaw, kullaka Carla, kunatsa jupaxa hijo de democraciaspax, kullaka Carla. Aka ch'axwäwi 2019 en la recuperación de la democracia, kullaka Carla, jiwasanakjam jilata kullakanakaxaya ch'axwäwiru kuna marcharus michhutatix, kullaka Carla. Janiwa jupanakax, a ver, por lo menos Lucho, aptäwipachati mä qala. Janiw aptäwipas utjkit, kullaka Carla. Jani mä arsüwisa sasina, jallalla la democracia ukas utjawikiti aka Lucho Arce uka tuqunx, kullaka Carla. Entonces, ukawa wali llakiskaña, entonces, jichhürunakanxa uñjasiwiwa, kullaka Carla, jumati kunamati saskayätaxa, janiw irnaqäw utjiti. Irnaqäwinakansa wali minus payllawipi utjix, kullaka Carla. Janiw salario mínimokis. Salario mínimokisa, uka payllañatakis jikxatañjamäxit qullqix sapxiwa. Es verdad, kullaka Carla, jichhürunakanxa, por ejemplo, maestros constructores, ukanakax 120, ukhamakpi payllawixapxi. 100 bolivianos, 80 bolivianos ayudantes, phaxsinxa qawqhakïxis, kullaka Carla, también canasta familiar irxatxaraki, janipini kunarus alcanzxiti, kullaka Carla. Entonces, ukatawa jaqipa amuyt'iri líderes intelectuales satarakïnwa, más bien adelantpxan aka elecciones, jan ukaxa renunciawixpan, saytawiyapxpan jilata Andrónico, jupax irpxarpan sataw, jupa eleccionar apxpan sataw. Entonces, ukatwa quizás aka señor Juan Carlos Guarachi jichhüruxa sawiyit Asamblea Legislativa tomawixañän ansas, jan ukhamaxa jan utjpanti Asamblea Legislativa, sino apnaqañäni puro por decreto, sasinawa jichhürunakax, jupanakaxa, y hasta Asamblea Legislativa jupanakaxa, yasta mantawiyapxix, kullaka Carla. Ukhamaw llakisiñjamaw yaqhipachax, ukax créditos ukanakaw jayst'atañapa, leyes ukanakaw, proyectos de leyes ukanakjan parlamentarionakax jaysañ munapkit sasin arsuwinakas utjawakarakini, hermano, ¿no? Ukampirus jichhax inasaya askichäwinakax utjapinispan sasin, pero wakisiw amuyt'apxañanakas, wakisit uka proyectos ukanakaxa jaysapxañanakasa, walja manupatakach jan ukax qhipaqtawayxapxañän saraktanampi, wal Bolivia markasax mayjasiwayapxarakstananqax markanakat sasin. Pero jichhanxa, uka proyectonakaw jayst'atañapa sasin qhanañcht'awayapxi, aka Central Obrera Boliviana ukpa jilpach mayt'awayapxi, janiw jaysañ munapkit aka parlamentarios jupanakaxa, sasin, ukat jichhaxa amuykipt'añaw wakisi, chiqpachan mayt'asipiniñänit, janich mayt'askañän, mayt'asiñänix ukax kuna jan walt'äwinakas jutani, jan mayt'askañän ukax kuna jan walt'äwinakarakis jutan, kuna walt'äwinakas, jall ukanakats wakisiraki amuykipt'apxañanakas, economistas jupanaka, ukampirus yaqhipachax inasa aka Banco Central de Bolivia ukax políticamente apnaqatakixchi, mä independencia ukaw utjañap sasin, yaqhipanakats arst'apxarakinampi, uka tuqit janiw qullqix jasak apsutañapäkit uksa tuqita, ahorros ukanakax utjañapäw, inas anchhit pachanakan jan ahorronakax sumpach imataxchit ukhamat qhanañchañ munapx ukaw llakisiñjamarak janicha. Aka jan walt'äwinakax jilanak kullakanaka, janiw aka gobiernokikataynati, de gobierno del presidente ukhamäkan Evo Morales, ukhatpachaw aka jan walt'äwinakax utjataynti. Kunapachatakixa, kunatsa aka jan walt'äwinakax utjixa, exportaciones jistanwa, akaxa hidrocarburos anqax markanakarux utjkataynxa, janiw ukanaka, uka pachanakatx wakiyawayapkataynti, akaxa sañäni proyectos, akax perforación de pozos ukanak, uka exportaciones ukanakampikiw Bolivia markasax wal qullqinchasiritaynampi, uka proyectonaka armañataki sañäni, ukanakaxa ña 10 mara jilanakawa akax armasirsiwa, janiw jank'akikit ni marant pä marantsa ukax luraskaspat sarakipï. Jan ukasti akax ña 10 maratwa uka proyectonakax lurañchasin. Pero jichha janiw ukhamat utjawayxataynt, jichha ukat aynacht'äwix utjaway, aka Luis Arce Catacora uksa tuqirux sasin. Jichhax jutiri gobierno central tuqir mantantirinakax ukampix juk'amp aynacht'atay jikxatasipxanix, porque no hay unas reservas, perforación de pozos, jistanwa, uka tuqinakat, jall ukanakaw llakisiñjam sasin. Amuyt'irinakas, aksa tuqit yatxatatanakas, yaqha wakichäwinakan sarst'awapxarakinakapachpa Radio San Gabriel tuqin, ukanakaw llakisiñjama. Wakisiwa, jiwasanakax yaqhipachax amuyt'apxañanakas kunjams nayrjapachanakax gobierno centrales tuqinakan irnaqapxarakirïtayn, akhamat qullqi tuqit jan jaquqtäwix utjañapatak aynacht'äwisa mä marka tuqin sasin. Uksa tuqinakats amuyt'askañäniw, akxarunakan sarxam sapxistuwampi. Hermano, wayasman ist'apxatanakama, purt'anitamata. Waliki, jallalla, kullaka Carla, mayansa amuyt'ataskaniwa aka préstamo, créditos tuqut wakisirit, janich wakisiri uka tuqusa, kullaka Carla. Mä jallalla, kullaka Carla, mä jallalla, Radio San Gabriel tuquru, kullaka Carla. Waliki, muchas